mga dagay ni Hato sa usawa. Jessica, daratod akong sweldo. Himala, misayo kag abot. Oh. 1 2 3 4 5 6. Hoy Jerko, nganong ko lang ni kinintos imong sweldo? Tunay si imong bayi no. Mula giday. Grabihan nimo no? Kinintos gyud? Si kumpare gi nimo ug imong hatag og gusto kadako. Ay ay. Oh!